Дорооболорун саха төрүт көрүннэрин таптааччылара, сүгүрүйээччилэрэ, эһигини дары бииргэ сибээскэ Дыгын News. Бу аны сайын эмиэ биһиэхэ саха многоворитын түһүлгэтин саамай улахан сиригэр Үс Хатыҥҥа Дыгын оонньуулара номнуо буолаары турар. Хайдары били оннук халгына чугаһаабыта оннук таһырдьа сылдьан онно атмосферата баар курдук дии. Уонна 12 уол аата номнуо ааттанна уонна мин эһиэхэ билигин сырдатыахпын баарабын. Быйылгы Дыгыҥҥа кимнээх кыттаары сылдьалларын. Онон чэйгитин өрүнүн, минньигэстик аһаан уонна билигин бай бииргэ сонуннарга киириэххэйин. Уонна боотурдары сырдатарбытыгар ким путевканы хаһа сылбытынан биһиги манна миэстэҕэ туруораммыт кэпсиэхпит. Онон өскөтүн бэлэм буллаххытына айанныахха. 12 кыттааччы китиһинчэ биир сыллаах толору хүрбэкки хаастаах метр хэттэ ойну сүрдүктээх хэттэ он төрт килэйаһаннаах Үөһээ Бүлүү улууһуттан Нам нэһилиэгиттэн Владимир Шологонов. Владимир Шологонов билигин бэйэтэ Чевкис студена буолар быйыл бүтүрүөхтээх спорка сүрүн ситиһиилэринэн этэр эбит буоллахха 2022 сыллаахха сүүрүүгэ республика чемпионатыгар 200 уонна 400 метрэҕэ иккис миэстэ буолбута. 2022 сыллаахха норуоттар икки ардылааҕы спартакиада кыттыылааҕа Саха Республикатын Саха Нугурытын муҥутуур кыайалааҕа 70 киилээхтэргэ дылы. Уоннаттан ол ону кыайан баран кини спорт маастарын нормативын толорбута итиэннэ 2022 сыллаахха кини Дыгын оонньуутун кыттыылаах этэ. Быйыл үһүс сүүмэрдиир күрэххэ путевка ылла, бу дохсуҥҥа буолбут күрэххэ сүрбэ сэттэ киһиттэн төрдүс миэстэ буолбута. Бастакы кыттар Дыгыныгар онус миэстэ этэ, ол онно Владимир Шологонов баара-суоҕа сүрбэ биир хаастаах уол. Дыгын оонньууларын көрүнэриттэн Владимир Шологонов куоһурдарын сүүрүнэ этиэххэ сөп, ол онно кини иккис миэстэлээх буолбута уонна тутум эргииригэр 62-ни толору 2 мүнүүтэҕэ эргийэн үһүс миэстэ хаһаайына буолбута. Онон Владимир Шологонов билигин Оксана Эверстоваҕа дьарыктана сылдьар. Оксана Эверстова диэн биир эмиэ Сахабыт сирин чулуу тренерэ буолар уонна билигин быһыта-таһаата отой диэн уларыйбыт. Уонна хайдах киирсэрин биһиги аны хайын түһүлгэ көрүөхпүт. Мон бирис кыттылаахпыт туһунан этэр улахай кинини бүтүннүү таһаха иһириттэн сылдьар диэххэ. Тоҕо этэргин кини аан бастаан Аммаҕа Абаҕаҕа төрүүр, сэттис кылааска үөрэнэр, итиэннэ Орто Халымаҕа Сыбаатайга баран оскуолатын бүтэрэр, салгыы студенныырын Мылачевкиска аһар уонна 2017 сыллаахтан Сунтаар улууһун Аллаҥа нэһилиэгэр олорор уонна ол онно үлэлиир. Уолбут аата Тимофей Большаков. Кылгастык сүрүн ситиһиилэрин кэпсээтэххинэ, мас тардыһыытыгар республика чемпионатын түөрт төгүллээх призера. Үстэ үһүс миэстэ буолбута уонна биирдэ иккис буолбута 65, 70 уонна 75 килэ ыйааһыннарга. Саха многоворитын чемпионатын 70 киллээхтэргэ 2021 сыллаахха муҥутуур кыайыылаах Манчаары Баһылай спартакиатын 70 киллээхтэргэ Леонид Филиппов кэнниттэн иккис миэстэ буолбута. Арыттара баара-суоҕа биир очко. Аммаҕа ыытыллыбыт Сахаачча оонньууларын муҥутуур кыайыылааҕа уонна сабыс-саҥа Нива массыына хаһаайына этэ 2022 сыллаахха. Итиэннэ салҕыы кини Мааччаха бөҕө диэн Сунтаарга ыытыллар ыһыаҕын муҥутуур кыайыылааҕа. Уонна Саха Республикатын мас тардыһыытыгар итиэннэ Саха многоворитыгар спорт маастара буолар Тимофей Большаков. Тимофей Большаков Дыгын оонньууларыгар быйыл номнуо үһүстээн кыттанарар. 2021-гэ, 2022-гэ уонна быйыл 2024-кэ кыттыаҕа. Кини бэйэтин куоһурунан этиэххэ сөп сүүрүү, тоҕо этэргин 2021 уонна хүрбэкки сыллаах дыгыннарга Тимофей Большаков сүүрүүгэ икки эннэригэр бастаабыта. Онус кыттыылаахпыт туһунан этэр буллахпытына, Таатта улууһун Талыы мааны ыччата, метр хатта унаҕа сүрдүктээх оҕо төрт килэ яһаннаах араас өттүгэр бартыгар дэгиттэр спортсмеммыт Онно то этэргэ дылы красив как чорон Николай Матаннанов. Бэйэтэ Ытык Күөл олохтооҕо билбэт киһи диэн мин санаабар суоҕа буолуо. Саха многоритын харахха быраҕыллар форматын боотура Николай Матаннанов. Ситиһиилэрин отой кылгатын этэр буллаххына, Саха сирин Олимпиадатын Манчаары оонньууларын икки төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕа 2017 сыллаахха Үөһээ Бүлүүгэ уонна 2021 сыллаахха Бэрдьигэстээххэ. Хотугу многоборье атах оонньууларын уонна саха многоритын спордун маастара Дыгын оонньууларын үс төгүллээх үрүҥ көмүс мэдэл хаһаайына 2018, 2021 уонна 2022 сыллаахха. Кэнники дыгыннарга Коля биир саамай баай опыттааҕынан аатырар. Короннай көрүҥ быһыытынан чопчулуур кыах суох, мэлдьи кини инники күөҥҥэ сылдьар. Быйыл номнуо Коля ахсыс төгүлүн Дыгын оонньуутугар кыттан эрэр. Кини элбэх көрөөччүлэрдээх, кини дьон биһирэбилин ылбыта ыраатта уонна биһиэхэ кини олох диэн холобур буолар боотурбут. Удьуор Дыгыннар диэххэ сөп эбиитин, аҕата Петр Иннокентьевич Матаннанов 1997 сыллаахха Дыгын оонньууларыгар үрүҥ көмүс мэдээл хаһаайына буолбута. 2019 сылтан Николай Матаннанов Саха нефтегазбыт үлэһитэ, дьиэ кэргэн өттүгэр сырдатар эбит буоллахха номнуо кинилэр үс оҕолоохтор. Уонна Николай Матаннанов секундана, кини бэйэтэ аллар атаһа, чугас доҕоро, манна улаҕана Сахабыт сирин кроссфитын флагмана бастыҥ биир лидера Игнат Чомчоев. Балар иккиэн номнуо оттон ахсыс сырыыларын Дыгын түһүлгэтигэр эмиэ кэлэннэр биһиги күрэхпитин киэргэтиэхтэрэ. Тохсус кыттааччыбыт туһунан этэрэ буллахпытына, Кэбээйи улуһун кынаттаах кылыһыта көрөөччүттэн кэлэн күүс ылар тэтимнээх боотурбут. Метр 72 үрдүктээх 75 килэйаһаннаах уонна кини аата Алексей Уваровскай. Алексей Уваровскай спордунан профессионально дьарыктанар. Кини эдэр аҕа уонна кыттар уолаттартан чыпчаалы соҕотоҕун ыла сылдьыбыта. Дыгын оонньууларын 2022 сыллаах муҥутуур кыайыылааҕа. Бары билэбит былырыын 2023 сыллаах Дыгын иннинэ 2-3 күн баарына эмискэччи улахан эчэйии ылан бу оонньуутун көтүппүтэ. Онон быйыл Алексей Уваровскай хайдах эрэ хараҕар уота өссө күүһүрбүт курдук уонна кэлэн бу үс хатыҥҥа Дыгын оонньуутун түһүлгэтин киэргэтиэҕэ. Кылгастык ситиһиитин туһунан этэр буоллахха, Саха многоборьеҕа республика чемпионатын икки төгүллээх кыайыылаах 2020 уонна 2022 сыллардааҕы. Үөһээ Бүлүүгэ ыытыллыбыт Манчаары оонньууларын кылыыга үрүҥ көмүс мэдээр хаһаайына, итиэннэ тутум эргиирин экс-рекордсмена толору 2 мүнүүтэҕэ 71 эргиири олохтуу сылдьыбыта. Атах оонньуутугар уонна саха многоборьетын спордун маастара буолар. Бу ытыллыбыт түмүктүүр сүүмэрдиир күрэххэ Алексей Уваровскай бастакы миэстэнэн таҕыста уонна улахан түһүлгэҕэ бэлэмнээҕин көрдөрдө. Хайдары көрдөххө травмата иһин барта оспот курдук түтүтүү эрээр оттон уолбут бэлэм. Быйыл Алексей Уваровскай номнуо Дыгын оонньуутугар төрдүс сырыытын кыттар. Уонна хайдах кыттарын биһиги бары харахпытынан хатаан тураммыт, сүрэхпитинэн сөбүлээммит долгуйа кэтэһэбит уонна күүтэбит. Ахсыс кыттыылаахпытыгар тиийэн кэллибит уонна бу уолбут 1993 сыллаахха күн сирин көрбүтэ Чурапчы улууһун Чулуу Баатура Сылан нэһилиэгиттэн эһэнньигитигэр миэтирэ 76 үрдүктээх 15 килэ ыйааһыннаах Байбал Друзьянов. Многоборьеннан 2017 сыллаахтан дьарыктанан хаалаабыта. Бастакытын 2018 сыллаах саас биһиги көрбүппүт Дыгын оонньуутугар сүүмэрдиир күрэххэ. Онно дьон бөҕөтүн соһутан эмискэччи кэлбит 24 саастаах уол путевка ылбыта. Ол иннинэ утумнаахтык ханнык даҕаны көрүҥүнэн дьарыктамматах мээчиктэн ураты. Байбал Друзьянов бэйэтин дойдутугар Чурапчыга ыытыллар Тоҕус томтор диэн улахан түһүлгэҕэ 2023 сыллаахха үһүс миэстэ ылбыта уонна 2022 сыллаахха муҥутуур кыайыылаах буолан 500 тыһыынча уу хаччынан ылбыта. Итиэннэ Байбал Друзьянов бэйэтэ саха многоуятыгар спордун маастара буолар. Дыгын оонньуутугар быйыл бэһис сырыытын кыттан эрэр. 2018-тан 21 сыллаахха олох хубуруччу кыттыбыта, Итиэннэ бу икки сыл тохтоон баран, билигин биһиэхэ эмиэ түһүлгэбитин кэлэн киэргэтиэҕэ. Быйылгы путевканы Байбал Друзьяна бэйэтин дойдутугар ылбыта. Чурапчыга ыытыллыбыт сүүмэрдиир күрэххэ ол онно төрдүс миэстэ буолан, кытаанах икки күннээх хапсыһыылар киирсилэр кэнниттэн Дыгын оонньуутугар баҕалаах путевката илиитигэр баар буола түспүтэ. Сэттис кыттыылаахпыт Эрэккэс айылҕалаах сиртэн метр оҕуһун үрдүктээх оҕуһун килэйаһыннаах, күөх харахтаах, мэник санаалаах Ньурба Ньургуна Николай Обоев. Бэйэтэ Ньурба улууһун биир саамай улахан нэһилиэгиттэн Антоновкаттан төрүттээх. Онно оскуолатын бүтэрэр спорду кытары чэпчэки атлетика нөҥүө билсэн саҕалаабыта. Ситиһиитин туһунан кэпсиир эбит буоллахха, атах оонньуутугар республика таһымнаах чемпионаттарын турнирдарын элбэх төгүллээх чемпиона уонна призера буолар. 2021 сыллааҕы Манчаары оонньууларын 70 киллээхтэргэ дылы Многоборьеҕа бронза медаль хаһаайына. Саха Республикатын атах оонньуутугар уонна саха многоборьетын болохтаан курдук эмиэ спорду маастара. Обоевтар дьиэ кэргэттэрэ Саха сиригэр биир бэһиэлэй ыалынан биллэр. Өскөтүн Николай Обоев спорт маастара эбит буоллаҕына, Анастасия Обоева Николай Обоевы дьээбилииргэ маастар буолар. Уонна Николай Обоев аҕата Василий Иванович бэйэтэ боксаҕа союз маастара. Быйыл үһүс сырыытын Дыгыҥҥа субуруччу кыттан эрэр. Бу иннинэ 2023 сыллаахха Николай Обоев былырыын бэһис миэстэ буолбута. Бэйэтин коронкатынан үс төгүл үһү уонна сүүрүү көрүннэрэ буолаллар. 2022 уонна 23 сыллардаах Дыгыҥҥа ыстаныыга икки иннилэригэр Николай Обоев үһүс миэстэ буолбута. Уонна бу путевканы кини Чурапчыга ыытыллыбыт сүүмэрдиир күрэххэ үһүс миэстэнэн ылан Дыгын оонньуутугар эмиэ кэлэн биһиги түһүлгэбитин киэргэтиэҕэ. Алтыс кыттыылаахпыт туһунан кэпсиир буллахпытына, тойук тойуга туолбут Сунтаар улууһуттан Маар Күөн нэһилиэгиттэн метр 72 үрдүктээх 72 киилэ ыйааһыннаах Сахабыт сирин, Сахам Нугуртын саамай эдэр маастара, 18 сааһыгар номнуо спорт маастарын толорбут уонна уолбут аата Алексей Соколов. Алексей Соколов бэйэтин сүрүннүүр көрүҥүнэн буолар Сахам Нугурта. Бу көрүҥүнэн кини оскуола эрдэҕиттэн номнуо дьарыктанан саҕалаабыта. Ситиһиитин туһунан кылгастык этэн аастаххына, Чурапчыга ыытыллыбыт Сергей Смирников А категориялаах мас тардыһыытыгар турнирыгар иккис миэстэлээх. Хунтаар ыһыҕар ыытыллар матчаҕа бөҕө диэн күрэс иккис миэстэлээҕэ. Манчаары оонньууларын оҕолорго многоборьеҕа муҥутуур кыайыылаах уонна Многоборьеҕа юниордарга, ону таһынан улахан дьоҥҥо 70 киилээхтэргэ дылы республика чемпиона буолар. Билигин Алексей Соколов бэйэтэ Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка Горнай институкка үһүс курсун устудьуона буолар. Былырыыҥҥы Дыгын оонньууларыгар Алексей Соколов бэрт соһуччу кыттыылаах буолбута. Алексей Уваровскай бары билэргитин курдук травмаланар эчэйэр, ол эчэйбитин кэнниттэн рейтинг быһыытынан, уочаратынан Иван Прокопьевич Бүллүүскэй Алексей Соколов карьерын кыттаҕын дуо диэн ыйытар. Ону Алексей Соколов өр-өр толкуйдаабат, аһаа баарбын диэбитин кэнниттэн телефону ураатын кытары номнуо Хунтаар улууһун таксистара, хаайыстаах уолаттар эрэннэр Алексей Соколов мин эйининдьэм, мин эйининдьэм диэн дэспиттэр үһү. Быйыл Алексей Соколов иккис сырыытын Дыгын оонньууларыгар холонон эрэр. Былырыыҥҥы оонньууларга кини сэттэ көрүнтэн тутум эргииригэр 62-ни эргийэн үһүс миэстэ буолбута. Уонна Алексей Соколов быйылгы секундаана кинини оҕо эрдэҕиттэн бу спорка угуйбут тренера бэйэтин дойдутуттан дэриэбинэттэн Анатолий Егорович Петров буолар. Бэһис кыттыылаахпыт. Кэрэчээн айылҕалаах Кыыс Амма улууһуттан метр 78 үрдүктээх оҕоһун киэлэ ыйааһыннаах Борис Движков буолар. Борис Движков Чурапчыга быйыл ыытыллыбыт Саха Республикатын многоуровень чемпионатыгар 70 килэттэн үөһэ ыйааһыннаах уолаттарга бастакы миэстэ буолбута уонна Саха Республикатын спордун маастарын нормативын номнуо толордо. Ситиһиитин эмиэ этэн ааһар эбит буоллаххына, мас тардыһыытыгар республика уонна Россия призера буолар. Миирнэйгэ ыытыллыбыт ыччат ыһыаҕын үрүҥ көмүс медаль хаһаайына. Уонна Аммаҕа ыытыллыбыт Сахаачча оонньууларын муҥутуур кыайалааҕа буолар. Ити барыта Борис Движков. Борис Движков Дыгын оонньууларыгар номнуо үһүс сырыытын кыттан эрэр. Уонна бастакытын кыттарыгар 2018 сыллаахы кини оххо, сүүрүүгэ уонна тутум эргииригэр үһүс миэстэ буолбута үс көрүҥҥэ. Бэйэтин күүстээх уонна коронка өрүтүнэн этэр буоллаха киниэхэ буолар буолуохтаан курдук сүүрүү уонна мас тардыһыы. Бу эмиэ кылаастаах биһиэхэ мадьыныбыт. Онон Борис Дюшковка эмиэ Амма дьонун аатыттан ситиһиини баҕарыаххайын. Төрдүс кыттааччыбыт Кэбээйи улууһуттан Чагда нэһилиэгиттэн метр 96 үрдүктээх уонна 90 киилэ ыйааһыннаах биир кынаттаах, кылаастаах кылыыһыппыт Яков Дмитриев. Ситиһиититтэн кылгастык этэрэ буллахха Манчаары оонньууларын үрүҥ көмүс медаль хаһаайына уонна Саха Республикатын атах оонньуутугар төрт төгүллээх ардархана. Чэпчэки атлетикаҕа Россия спордун маастарыгар кандидат итиэннэ атах оонньуутугар республика спордун маастара. Онно ол спордун маастарын кини 18 сааһыгар толорбута. Яков дьиэ кэргэнэ удьуор спортсмен буолаллар. Аҕата Федор Николаевич маска спорт маастара, бииргэ төрөөбүт убайа Давыд Дмитриев бэйэтэ Доҕо Боотур оонньууларын уонна ыччат ыһыаҕа 2014 сыллаахха Бүлүүгэ ыытыллыбыкка муҥутуур кыайыылаах. Итиэннэ бииргэ төрөөбүт балтылаах балтыта аата Фаина Дмитриева диэн кини Саха Республикатын уонна Россия мас тардыһыытыгар спорт маастара буолаллар. Бу маннык курдук дьиэ кэргэннээх Яков Дмитриев. Итиэннэ өссө кыракый бырааттаахтар, ол бырааттара эмиэ билигин оскуола үөрэнээччитэ уонна ол оскуола оҕолоругар мас тардыһыытыгар республика чемпиона. Дыгын оонньууларыгар Яков Дмитриев номнуо иккис сырыытын кыттан эрэр. Уонна былырыын хайдах курдук кыттыбытын механик бар элбэх киһи көрбүт буолуохтаах Яков икки күн кэнниттэн уопсайа 12 уолтан төрдүс миэстэ буолбута. Куоһурун быһыытынан биллэн турар атах оонньуутун уурабыт. Былырыын 36 метр сүрбэ сантиметр олохтообута. Ону таһынан оҕонон ытыыга уонна сүүрүүгэ миэстэлэһэр. Бэйэтин путевкатын Яков Дмитриев Иван Паракович Беллюскай Кубок чемпионугар төрдүс миэстэ буолан ылбыта. Уонна секундаанынан киниэхэ бииргэ төрөөбүттэрэ кэлэннэр ыалдьаллар, күүс-көмө буолаллар, массажтыыллар уонна наадалаах сүбэ тылларын кулгааҕар сибигинэйэллэр. Дыгын оонньуутугар үһүс нүөмэрдээх кыттааччыбыт бэйэтэ Үөһээ Бүлүү Нам нэһилиэгиттэн сылдьар. Метр 70 үрдүктээх, 90 киилэ ыйааһыннаах уонна кини аатын бары бэккэ диэн билэҕит, Буолбут аата Айсен Батуев. Саха многоуретыгар 2018 сыллаахха дьон тапталын ылбыта 18 саастаах Айсен Батуев Дыгын оонньуутугар үһүс миэстэ буолбута. Бэйэтин кэнниттэн ааттаах уолаттары хаалларта. Саха Республикатын атах оонньуутугар уонна Саха многоуретыгар спорт маастара. Тутум эргиирин экс-рекордсмена бастыҥ көрдөрүүтэ кинини 66 эргиирэтэ толору 2 мүнүүтэҕэ. Айсен Ботуев Дыгыҥҥа номнуо быйыл бэһис сырыытын кыттан эрэр. Уонна ол онно бэс биэстэ кыттыбытыттан иккитэ миэстэлэһэ сылдьыбыта, иккитэ боруонса медаль хаһаайына. 2018-ка уонна 2023 сыллардаахха. Бэйэтин сүрүннүүр көрүҥүнэн, ол эбэтэр баазанан этиэххэ сөп, Айсен Ботуев мадьыны буолар, итиэннэ буллаҕына бу Дыгыҥҥа кыттыбыттарын тухары киниэхэ ыстаныы уонна тутум эргиирэ. мэлдьи мэдээл аҕалар көрүннэрэ. Уонна то секундаанын эһиги бары бэккэ диэн билэҕит, Саха Республикатын олохтоохторугар буллаҕына доҕор диэн хайдах киһи буолуохтааҕын көрдөрбүт Сергей Семенов. Иккис нүөмэрдээх кыттыылаахпыт. Быйыл Кэбээйи улууһуттан номнуо биһиэхэ үс боотур аата ааттанна. Ол биирдэстэрэ Лүксүгүн диэн сиртэн силистээх, 2004 сыллаах быйылгы Дыгын оонньууларыгар саамай эдэр боотурбут уонна кини аата Артем Дьяконов. Бэйэтэ оҕолорго Манчаары оонньууларын многоборьеҕа иккис миэстэлээҕэ уонна улахан дьоҥҥо 70 киилээх тыргыллы республикаҕа икки төгүллээх үрүҥ көмүс мэдээр хаһаайына буолар. Быйыл Артем Дьяконов маастар нуорматын толордо, онон уолу эҕэрдэлиэхпитин сөп. Оҕо сааһыттан многоборьенан дьарыктанар баҕаттан Лүксүгүнтэн Мастаахха Николай Ивановка дьарыктаныам этэ диэн көһөн кэлэр. Итиэннэ студенныы таххар онно студенныы кэлэн баран бэйэтэ Иван Прокопьевич Бүллүскэйгэ суруйар эрийэр уонна кэпсэтэн Баатыр спортивнай клуб иитиллээччитэ буолар. Онон бу тренердэри бэйэтэ көрдүүрэ уонна бэйэтэ баҕалаах буолара мин саныахпар эмиэ харахха тутунна быраҕыллар. Дыгын оонньуутугар быйыл иккис сырыытын кыттан эрэр. Былырыын сэттэ көрүнтэн биир мэтээл ылбыта. Тутум эргииригэр иккис миэстэ буолан, толору икки мүнүүтэҕэ 70 эргиирэ олохтообута. Туох эрэ туспа спортивнай харизмалаах уонна чыпчаалга тахсыан баҕарара тута көстөр. Хапсаҕайга олус чаҕылхайдык киирсэр, онон доҕоттор хараххытын киниэхэ хатаарын. Николай Дьяконов эппитинэн, бу Артем Дьяконов диэн биһиги ырааҕынан аймахпыт диэбитэ. Быйылгы Дыгын оонньууларыгар Артем Дьяконов путевкатын бэйэтин Иван Прокопьевич Бүллүскэй кубогар иккис миэстэ буолан ылбыта. Онон бу уолу хайдах киирсэрин биһиги бары аны сайын көрүөхпүт. Уонна быйылгы Дыгын оонньууларыгар маннайгыннан путевка ылбыт уолу эһиги бары бэккэ диэн билэҕит. Эһиги болҕомтоҕутугар дьон биһирэбилин ылбыт норуот таптала Дьулустаан Ноговицын Таас Боотур, Горнай, Маҕарас. Дьулустаан Ноговицын бу 12 уолтан хаамый опыттаахтара буолар. Кини 1990 сыллаахха күн сирин көрбүтэ. Ситиһиилэрин отой кыып-кылгатан эттэххинэ, хубу курдук. Мас тардыһыытыгар Саха сирин Россия уонна аан дойду кылаастаах спорт маастара, Уйбаан Бүлүүбүскэй кубогын икки төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕа, Дыгын оонньууларын икки төгүллээх призера. Дьулустаан Ноговицын быйыл Дыгын оонньууларыгар номнуо онус сырыытын кыттан эрэр. Биир оннук кыттыбыт киһиннэн биһиги Артем Варданяны билэбит. Атын спортсменнар уонна боотурдар этэллэринэн Дыгын оонньууларыгар өскөтүн сэттэ көрүҥ баар эбит буоллаҕына, Дьулустаан Ноговицын биэс эрэ көрүҥҥэ кыттар. Тоҕо этэргин тааска уонна маска бастаан баран сылдьар эрдэттэн диэн этээччилэр. Илэ-бааччы атын кыттааччылар. Дьулустаан Таас Боотур диэн аатын Дыгын оонньууларыгар 205 миэтэрэни илдьэн бигэргэппитэ уонна ол рекордун номнуо ким даҕаны хатаан иһиппэт. Тоҕо диэтэр быйылгыттан таас ыйааһына биһиэхэ үрдүөхтээх. Онон доҕоттор Дьулустаан Ноговицын номнуо онус сырыытын Дыгын оонньууларыгар кэлэн түһүлгэни киэргэтэн эрэр. Ол иһин бу боотурга биһиги кыайыыны, ситиһиини баҕарыаххайын. Уонна доҕоттор быйылгы Дыгын оонньууларыгар уларыйыы быһыытынан былааны биһиэхэ оҕунан ытыы көрүҥэр баар. Холобур өскөтүн, боотурдар сиртэн тэйитэн таппаттарын курдук гына билигин бултарын платформа үрдүгэр ууран буолаллар. Ол иһин эһиги булкутун хайатар даҕаны лоп-бааччы табыаххытын наада диэн буолар. Дьэ күндү көрөөччүлэр уонна бэйэҕит бу Дыгын оонньуулары сүрбэ түөрт сыллаах күрэхпит ким чыпчаалга таххарын бэйэҕит таптыыр, сөбүлүүр боотургутун хайата даҕаны аллараа комментарийга санааҕытын хаалларарын. Хас биирдии комментарий, лайк уонна подписка бу канал сайдарыгар туһа буолар. Онно күндү табаарыстар, биһиэхэ сотору кэминэн эмиэ буолуохтаах курдук интервьюлар тахыахтара. Онон эһиги кытары бииргэ буолла Борислав Степанов, The Good News уонна көрсүөххэ диэри. Биһиги биэрибит туһалаах буолла ини диэммит бигэ эрэллээхпит.